Mayıs ayınıñ başında halqımız adeti üzre qadimiy Hıdırlezni qarşılay. Bu aftanıñ başında Bağçasaraynıñ civarında umumqırım Hıdırlez bayramı ötkerildi. Meydanlıqta qartı, yaşı toplanıp, bayramnı şeñ-şeramet keçirdiler. Eminim, çoquñız ailelernen, soy-aqrabalarınen anda barıp, cümlenen bu bayramnı nişanladıñız. Hıdırlez bayramı mayıs ayınıñ beşinci, altıncı künleri qayd etile. Şu künü, anenege köre, bereket nasıl olacağını qararlaştıralar. Hamır basalar, qalaqay pişirip, yerge tığırtalar, qaysı tarafına tüşecegini baqalar. Hıdırlez bayramı oyunlar ve yırlarnen, sport yarışlarınen ve cümleden milliy küreşnen qayd etile. Sport yarışlarında ğalip çıqqanlar qoynen mukâfatlanalar. Qartlarımız aytqanına köre, mayıs ayınıñ altısında dünyanı kezip eki deñiz tarafından Qırımğa Hıdır Nebi ve İlyas Nebi evliyalar kirip kele ekenler ve qol tutuşıp Qırımnıñ bütün yerine bara ekenler. Evel-ezelden olarnı qarşılap almaq içün bütün halq bağça-tarlalarğa çıqa eken, oynap, külip, yırlap ve qalaqaylarnı tığırtıp, olar evliya nebilerniñ duasını ala ekenler. Bu afta tek Bağçasarayda degil de, çeşit köy ve şeerlerde bayram qayd etildi. Meselâ olaraq, keçenlerde bizim icadiy gruppamız Kefe, Feodosiya, şeerine yol aldı. Anda on beşinci umumtasil mektebiniñ talebeleri ana-babalarına, ocalarına ve musafirlerge büyük bayramnı bağışladılar. Azırlanıp, şiir ve yırlarnı ezberlep, er keske hoş keyflerini bağışladılar. Mavile, Riana ve Muhammed bayramnı öz şiirlerinen açtılar. Ayvan, qurt, qırmısqa, er kes işini baqa. Baar kibi mevsim olmaz, ferahlanır yürekler, Hıdır İlyas künler içün pişirirler çerenler. Yaznıñ tamam başında, mayısına qorurlarda, Bizge kele Hıdırlez, quvana ona er kes. İçip zım-zım suvudınan, kelip çığa qıbladan, Yahşılıqlar etire, bol bereket ketire. O deñizde hırçavay. Soñra ise Melevşe adlı yır taqımı muzıkasız, yani a-kapella üslübinen güzel yırladılar. Ne güzel dünya, er şey güzel olsa, Qoranta ve halqımız bahtlı olsa. Ne güzel bu dünya, er şey güzel olsa, Qoranta ve halqımız bahtlı olsa. Toylar olsa bu güzel, toylar olsa bu güzel, Yamanlıq iç olmasa, eyilik bu eñ güzel. Ne güzel bu dünya, er şey güzel olsa, Qoranta ve halqımız bahtlı olsa. Murat ise yedinci sınıfnıñ talebesi. Bayramğa musafirler kelecek dep, özüniñ eñ sevimli şiirlerinden birisini seçip, olarğa bağışladı. Tatar oğlum, tatarım, Tüp temelden tatarım, Atta Cınğız kününde Adım olğan tatarım. Hırda doğup, atlı ösüp, Hımız ile beslengen, Halğan ile bezengen Tatar oğlum, tatarım. Hırlar maña ola kelgen Vatan İzilden, Çin tavından aş aşap, Suv içem men İdilden. Bir ayağı Asurda, biri Salğır boyunda, Timur kibi cigitler pek de köptir soyunda. Bir selâmğa, bir tütünge, bir hırılıq satarım, 12 hanğa tac berip, cigit olğan tatarım. Atqa minsem, toqtamam, can çevirgen tatarım, Anqarada sultannı esir tutqan tatarım. Men tatarım, Qırım menim Vatanım, mında menim taqdirim bar, tuvğan halqım. Vatanıma, halqıma hızmet etem, ömürliniñ maqsadını onda körem. Men tatarım, Qırım menim Vatanım, öz tilim bar, maña lâyıq öz tilim, başqa tilge onı ölsem deñiştirmem, öz tilimni yoq etmege yol bermem. Men tatarım, Qırım menim Vatanım, Ecatlardan urf-adetim, bayramım, Cümle halqnen adetlerim kütem. Men tatarım, Qırım menim Vatanım, Mında menim taqdirim, tamırlarım, Cemaatın yaşasın! dep yalvaram. Akis yolda yaşamaq maña aram. Endi 13 yıldan berli Kefe medeniy evniñ erkânında Qaradağ halq folklor bala ansambli çalışmaqta. Ve bugün bu taqımnıñ balaçıqları da çette qalmağa istemediler ve bayramda faal iştirak ettiler. Ansamblniñ bediy reberi Velide hanım Ablâzovadır. Susanna da bayramğa pek ciddiy azırlandı. O, Yunus Qandımnıñ Ana tilim şiirini icra etip, er kesni ayrette qaldırdı. Ana tilim, Yunus Qandım. Ana tilim, menim tilim. Menim çoqrağım, menim gülüm, Menim ilim, menim bayrağım, Menim dağım, menim sırım, Ana tilim, menim közüm, Menim tamrım. Ana tilim. Şırıl-şırıl aqar seniñ tatlı sözleriñ, Maña qanat taqar seniñ serin yelleriñ. Menim tüşüm, menim dağım, ana tilim, Menim dalım, menim bağım, ana tilim. Ana tilim Alla bergen haram beyazım. Qaranlıqta yol köstergen çolpan yıldızım, Menim bahtım, ğam, quvançım, ana tilim. Menim tahtım, bar işançım, ana tilim. Suqlanırlar saña quşlar, saña baqarlar. Suqlanırlar maña quşlar, maña baqarlar. Meleklerge lâyıq tilim, ana tilim. Devletlerge lâyıq tilim, ana tilim. Seniñ qırıq qanatlarıñ közyaş tökeler. Çapalana imdatlarıñ sara ökeler. Menim fezam, menim tañım, ana tilim, Münkerim ve luqmanım, ana tilim. Yüregimniñ perdesinen seni sararım, Savulmaycaq dertlerine derman ararım. Tebessümim, yapraçığım, ana tilim, Bel, taqatım, irmaçığım, Ana tilim, sensiz qurıp qalğan qalpte yağsın yağmurıñ, Çeçeklensin, tolsun gülge, artsın ğururıñ. Menim hanım patşalığım, ana tilim, Menim tacım, habertaşım, ana tilim. Sen ulusıñ, kelmeşekke seni talatmam, Olur-olmaz kevşeklerge seni taptatmam. Menim sahram, zemzem suvum, ana tilim, Yüce köküm, teren quyum, ana tilim. Ağlama sen, ana tilim, öksüz degilsiñ. Sen degil de saña tilim başlar egilsin. Menim duvam, menim avam, ana tilim, Menim babam, menim anam, ana tilim. Bayram yahşı keçsin dep, em balalar, em ocalar bu işke can-yürekten yanaştılar. Onıñ içün bayram şeñ-şeramet keçti. Tedbirge kelgenler memnun qaldılar. Baar. Terekler çeçek aça. Küneş öz altın renkli şavlelerini bütün dünyağa saça. Mavı deñizniñ çalqalanğan suvları bu nurlarnı tutıp, parlaq uçqunlar qaytara. Bu tabiatnıñ canlanuvı kezlevlilerniñ yüreklerini hoş duyğularınen toldıra. Bugün Kezlevde bayram, şeerliler baar bayramı, tabiatnıñ canlanuvı, Hıdırlezni qarşılaylar. Keñ meydanda qartı, yaşı toplanıp, bayramnıñ şaatı degil de, iştirakçisi olmağa tırıştılar. Adet üzre Hıdırlez bayramında halqay pişirile. Bu kere de bizim apçe bitalarımız öz şefqatlı ellerinen qalaqaylarnı pişirip, meydannıñ ortasında onı tığırtıp, bu yılnıñ bereketini belgilediler. Bayramlarıñız hayırlı olsun, maşşalla qartlarımızğa! Ata-babamızdan qalğan bu qalaqay. Sarı may, un, tuz, oğa başqa şey qoşulmay. Musafirlerniñ keyfini daa da ziyade kötermek içün Küneşçik bala ansamblniñ fidanları sananıñ ortasına ateşin milliy oyunlarınen çıqıp, bayramnı yaraştırdılar. Kezlevde Küneşçik adlı milliy ansamblni, eminim, bilmegenler yoq. Küneşçik er bir bayramda, er bir tedbirde, er bir toplaşuvda öz tebessümleriniñ nurlarını saçıp, milliy oyunlarını endi çoq yıldan berli taqdim eteler. Küneşçik ansambli Kezlev şeeriniñ istidatlı balalar ve ösmürlerniñ merkezi erkânında meydanğa ketirildi. Ve bu vaqianıñ sebepçisi istidatlı horeograf, bu ansamblniñ bediy reberi Muhabbat Acıablayeva oldı. Kezlevde bu ansambl ilki milliy qırımtatar ansambli edi. Yımşaq, nazik, tesirli oyun-areketlerge ögretken Muhabbat oca balalarnı pek seve ve olarğa milliy oyunlarına sevgini aşlamağa areket ete. Qırımtatar milliy oyunlarını öğretmek, balalarımızğa urf-adetlerni, doğru yollarğa kirip, doğru oynamaq qısmet etsin. Balalarımıznı er bir millet, qırımtatar halqını bilsinler, körsinler. Bu balaçıqlar da şoğa ıntile, qısmet etse, yüksek-yüksek oquşlarğa kirsinler, institut, universitetlerde, qısmet etse, inşalla, balalarımıznı tanısınlar, qırımtatar halqı dep başlarını köterip yürmege qısmet etsin. Balalar da onı pek seveler ve o yaratqan oyunlarnı büyük ustalıqnen icra etmege tırışalar. Bizim ocamız pek merametli, yahşı. O, er balanı tabiatını bile. Birev bir şeyni añlamasa, o, er kesge kelip añlata. Biz pek türlü oyunlarnı oynaymız, tatar oyunlarını, aqraba ve haytarma, özbek haytarmalarını. Men bu ansamblge eki yıl daa qatnayman. Maña yaqtı bu kollektiv ansambli Küneşçi qırımtatar daa özümiz mektebimizde oynaymız, ögrenemiz qırımtatar oyunlarını, lezginka, özbek oyunlarını, tacik, epsini oynaymız, qaytarma. Soñ daa Bizde pek qızlar pek dülber, oğlanlar da çoq boldı. Eki yıl daa oğlanlar, eki yıldan on, on oğlan keldi. Milliy oyunlarnı bilmek kerek, çünki seni davet etseler, sen qırımtatar mektebinde oquysıñ, daa bir şey bilmeysiñ, oynamağa bir şey bilmeysiñ. Soñ Seni sağa aytalar, sen qırımtatar, qırımtatar olsañ da, özüniñ milliy oyunı bilmeysiñ. Soñ kelesiñ mınderge, mında oynaysıñ, ögretesiñ seni.